Apa itu? Apa lewat, apa lewat, apa lewat. Aku dengar suara barusan. Halo guys, kembali lagi bersama One One 03. Tempat yang aku tuju kali ini adalah tempat angker yang terkenal karena kasus bunuh diri ya. Jembatan Merah yang ada di daerah Sinsiro. Rumor terkenal lainnya adalah pernah terdengar rintihan suara wanita dari arah sungai gitu. Sama jembatan ini dulu pernah digunakan sebagai tempat uji keberanian oleh remaja-remaja di daerah sana ya gitu kalau nggak salah, melompat dari jembatan ke arah sungai yang ada di bawahnya, sampai ada larangan atau papan larangan yang melarang melompat dari jembatan ke arah sungai di bawah itu. Ya rumornya di sini nggak terlalu banyak ada. Ini lagi sebentar juga nyampe tempat angker. Sebelum itu aku mau mampir ke minimarket dulu untuk ngumpulin tenaga ya. Ya sekarang aku mau berangkat langsung ke tempat angkernya. Kalau nggak salah lagi 2 menit ya, dari Google Maps sih lagi 2 menit aku lihatnya. Jalan perdesaan di Jepang emang dikit ada lampunya ya, lampu jalan tuh. Suasananya juga apa karena ke tempat angker apa gimana nih, jadinya kayak agak lumayan wow lah. Nah ini udah mau sampai di tempat angkernya. Sekarang aku cari parkirannya dulu ya. Nah sekarang aku mau mulai persiapannya dulu. Tuh kok takut nih, gelap ternyata. Ya aku sambil ngidupin lampu motor ya. Dan sekarang aku mulai persiapannya. Mari kita ketemu di depan jembatan merah. Tada. Halo guys, kembali lagi bersama One One 03. Kali ini aku ada di jembatan di daerah Sinsiro guys ya. Kalau nggak salah nama tamannya Sakurabuchi gitu. Yang jembatan ini terkenal karena tempat atau banyak ada kasus bunuh diri gitu ya. Kalau nggak salah beberapa tahun lalu juga masih ada korbannya gitu. Dan ada papan peringatan kalau nggak salah daerah sini ya. Yang ini kayaknya, no.
Oh, ini papan peringatan untuk kayak dilarang lompat ke bawah. Ini sedalam apa kira-kira? Tempatnya sih ada lampunya, jadinya senternya nggak terlalu ngaruh ya. Habis itu kalau nggak salah daerah sini ada goanya. Nah, di sana kayaknya. Bukan deh. Ini bisa turun nggak sih? Daerah mana dibilang ada goa ya? Nah, lebih tepatnya sih seluruh tamannya di tempat angker gitu. Tapi yang paling terkenal emang di daerah Jembatan Merah ini, karena banyak orang yang bunuh diri di daerah sini gitu. Habis ada suara dari sana. Apalagi itu. Kalau dilihat jembatannya sih mungkin tinggi. Tuh, coba ke center yang terang. Enggak kelihatan ke dasarnya. Kalau tak lihat-lihat sih mungkin ada 4-5 meter kayaknya ke dalamnya. Ini jembatannya. Rumor yang paling terkenal di sini itu kalau setiap malam gitu ada suara tangisan atau suara kayak rintihan wanita gitu ya. Tapi kalau sekarang sih aku dengernya suara serangga aja nih terus nih. Kalau dilihat sih sekitar 4-5 meter ya. Habis itu kalau nggak salah di ujung sini gitu ada taman juga. Di sana juga dibilang angker gitu karena jadi satu sama jembatannya ini ya tempatnya gitu. Tapi rumor yang di sana itu aku nggak dapet guys, tadi aku nyari gitu. Dapatnya mungkin daerah sini aja sih, Jembatan Merah ini aja. Ini ke arah kamar mandi. Coba kita kesini. Siapa tuh bisa turun ke bawah kan ke arah sungai kan. Di sini kalau musim semi gitu sakuranya banyak kali ini. Bisa turun ke bawah ternyata. Tuh kalau ke sana ke arah mana ya? Sebelumnya kita coba turun ke bawah dulu. Nah di sini karena gelap gini kan. Jadi aku takut ganti senter dulu. Kakiku kok berat jadinya nih. Sepatunya berat nih. Ih, ini kemana nih? Ini beneran jalan apa bukan nih?
Ini sungainya nih. Tapi kalau dilihat-lihat sih emang tinggi kali ya dari jembatannya. Lebih kayaknya dari 4-5 meter kayaknya, no. Di sana juga ada jembatan. Sebelumnya kita ke sana dulu. Sini ada banyak kali bunga-bunga merah tuh, kayak biasanya kalau di film-film Jepang yang horor tuh, ini bunga-bunga ini keluar biasanya di opening kayak gitu kan. Apa di anime itu nih keluar biasanya. Ya, dilihat. Bisa ke bawah lagi kayaknya nih ya. Enggak deh. Nih jembatannya kalau kita lihat dari bawah. Ini sampai kemana sebenarnya nih? Kalau jauh jalannya guys, aku di pertengahan balik lagi gitu. Soalnya aku penasaran sama jembatan merah lagi satu tuh yang teriak. Kayaknya sampai sini habis jalannya. Itu di depan apa itu, jalan kah? Oh iya, no. Kok jadi gaya hutan ini tempatnya? Enggak, di sana udah enggak apa nih? Udah pemukiman dia. Jalan biasa kan, coba lihat bentar. Oh iya. Itu ada minuman yang jual ini. Apa tuh? Lampu. Tuh, enggak kelihatan lagi dari sini, no. Ya, aku balik aja dah. Sekarang kita akan ke arah jembatan merah lagi satu ya. Jatuh apa tuh? Salah dengar kayaknya. Loh, kenapa takut nih jadinya nih? Sekarang kita akan ke jembatan merah di sana.
serem kali tuh jembatannya ya. Apa tadi tuh? Ini dia, ada jembatan di sini. Oh, serem kali ini jembatannya. Mungkin kalau siang-siang bagus nih kelihatan kan. Ya, apa itu? Oh, kayak orang. Sumpah. Tuh, gimana cara ngezoom kamera ini? Wah, itu. Tuh, gimana cara ngezoom nih? Kelihatan pokoknya itu dulu. Di sana dia. Kalian gak kayak orang. Oh, suasananya. Ini kalau jatuh nggak mati sih, mungkin patah tulang aja kayaknya. Apa harus ke sana ya? Ini bisa turun. Coba turun bentar ya. Oh, ini bunga apa kira-kira namanya? Oh, ini sungainya luas sekali. Dalam sih kayaknya ini. Oh, itu loh guys, aku bilang kayak orang tuh. Kelihatan nggak di kamera sebenarnya nih? Gimana sih biar terang ya? Oh, tuh. Apa tuh batang pohon? Nggak tahu deh. Apa lewat. Kita ke tempat selanjutnya aja. Tuh, kemana lagi nih? Oh, di sini ada jalan. Kesini aja dah. Dengar ada suara barusan. Karena serangganya nggak kedangkep kayak suaranya ya. Tangganya ya bener lah. Tempat apa ini? Tempat istirahat kayaknya ya.
aku balik aja ke jembatan merah aja gitu. Ini kemana lagi? Coba kesini bentar nih. Oh, ini muter. Oh iya. Di tengah-tengah ini ada jembatan lagi. Lewat mana bisa masuknya? Oh, lewat sini saya. Ini kalau yang ini enggak serem kayak tadi, jembatannya warna merah deh. Oh, segini gede laba-labanya di Jepang. Guys, kalau nggak ada apa-apa, aku langsung cutnya videonya pas di jembatan ya. Nah guys, jembatan udah kelihatan ya. Tadi rencanaku sih mau lurus ke sana aja ya, tapi kayaknya tempat tadi deh yang kelihatan mesin penjual otomatis tuh. Jadinya aku kesini aja langsung. Dan abis ini kalau ada waktu gitu aku pingin itu oh bukan. Kalau ada waktu kalau ada waktu sih aku mau datengin terowongan deket sini gitu. Ada terowongan yang dikenal angker juga sih, tapi aku lewat aja langsung gitu. Cuma ngerekamnya mungkin cuma beberapa menit apa detik aja gitu. Cuma ngelewatin aja gitu. Nah, niatnya sih tadi aku mau bawa dupa tuh guys ya, di sini mau ngidupin gitu. Habis dupanya ternyata di rumah. Dupanya habis itu aku yang untuk naruh dupa tuh yang bulat apa namanya tuh ya, itu juga belum datang gitu. Aku udah pesen dari online tapi belum datang, makanya ya next video aja dah gitu. Siapa tahu pas next video udah datang ya gini peralatannya. Tapi kalau dari sini ngelihat sih emang serem kali sungainya ini. Supermarket center juga nggak kelihatan. Tapi kalau boleh jujur ya, dari tadi kayak ada orang ikutin aja dari belakang gitu. Nggak tahu, setiap ke tempat angker pasti gini aja perasaannya deh. Kayak ada orang aja di belakang gitu. Nah, biasanya juga aku kalau ke tempat angker kan bunyiin lonceng gitu ya. Tapi sekarang lonceng juga lupa gitu ya. Kita muter-muter kayak gini aja lah gitu. Dan kita berakhir di sini di Jembatan Merah ya, yang tempat terkenal karena kasus bunuh dirinya. Aduh, ini ribet kayaknya. Nah guys, vlog kali ini sampai di sini aja gitu. Yang di Jembatan Merah tempat
terkenal karena kasus bunuh diri gitu. Habis itu habis ini aku mau lihat Google apa tuh? Oh enggak. Habis ini aku mau lihat Google Map dulu gitu. Kalau dari sini dekat ke arah terowongan angker yang di daerah sini gitu ada. Tapi kalau nggak salah di ujungnya sih. Ini kan di tengah-tengah ya. Istilahnya di tengah-tengah desanya gitu. Terowongannya itu di ujung desanya gitu. Kalau bisa aku mau ke sana ngelewatin terowongannya itu biar sekalian langsung pulang gitu kalau bisa. Tapi kalau enggak aku akhirin videonya nanti di jalan aja langsung gitu. Nah, dan kita harus balik ke tempat parkiran sepeda motor. Oh iya, tadi aku pas kesini kalau bisa turun aku mau turun itu aku bilang. Oh bisa turun ternyata. Loh kok bisa turun sih? Pulang tadi niatnya basa-basi aja loh. Baru bisa turun dong di sini dong. Tapi ada mobil di sana tuh. Ya turun bentar lah, intip aja. Ternyata nggak terlalu wow ya. Nggak terlalu wow, tapi nggak berani lanjut lagi ke bawahnya. Oh ya kayak gini aja. Ya ini keringetanku nggak berhenti. Aku dengar suara barusan. Keringetanku nggak berhenti. Aku dengar suara barusan dari belakangku. Nggak tahu ketangkap di kamera apa nggak nih. Muka aku langsung tebal. Nah, sekarang aku balik ke parkir motor dulu. Nanti aku sambung lagi vlognya di jalan. Maaf guys, tadi aku lihat dari Google Map mau ke arah terowongan yang lagi satu tadi aku bilang itu. Ternyata lumayan makan waktu guys, sekitar 1 jam ya dari tempat angker yang tadi. Habis itu nggak ada waktu juga lah kalau aku kesana sekarang gitu, soalnya besok aku gak ada kerja pagi gitu. Mungkin vlognya aku tutup di sini aja. Sebelum aku tutup, next video aku mau ke bangunan kosong, apa itu hotel kosong apa penginapan love hotel gitu ya, aku nggak tahu juga tuh, aku belum lihat semua datanya gitu tentang rumor-rumor juga. Tapi itu mungkin hotelnya nggak bisa dimasukin guys gitu. Seandainya kalau nggak bisa dimasukin aku foto dari luar aja gitu, tapi langsung ke tempat lain gitu. Jadi istilahnya kalau setiap ke tempat angker aku mau langsung masukin video tempat angkernya itu bukan satu tempat aja gitu, langsung banyak tempat lah gitu, mungkin 2 atau 3 tempat sekaligus dalam satu vlog ya. Kalau bisa teman-teman juga nggak usah ragu untuk mau rekomen tempat angker yang ada di Jepang gitu. Suatu saat aku pasti akan datangin juga tempat-tempat yang teman-teman rekomendasi, tapi nggak secepatnya ya gitu, soalnya butuh dana juga, habis itu butuh mental yang kuat juga gitu. Ya sampai sini aja vlogku, terima kasih yang udah nonton dan sampai jumpa.